Kanada'da bir sütleyen yaprağının üzerinde bir kral kelebeği yepyeni bir hayata gözlerini açıyor. Bu tek başına çıktığı yolculuk aslında türünün en inanılmaz maceralarından biri. Kısa bir süre sonra milyonlarca kral kelebeği daha ona katılıyor ve gökyüzü turuncu bir denize dönüşüyor. Bu devasa kelebek bulutu, Kuzey Amerika'nın şehirleri ve tarlaları üzerinden güneye doğru süzülüyor. Hedefleri binlerce kilometre uzakta. Tam 4000 kilometrelik destansı bir yolculuğun ardından daha önce hiç görmedikleri bir yere, Meksika'daki Michoacán'ın özel Oyamel köknar ormanlarına varıyorlar. Milyonlarcası ağaçların dallarını ağırlıklarıyla eğecek kadar yoğun bir şekilde kaplayarak kışı burada geçiriyor. Bu, doğanın en büyüleyici ve gizemli döngülerinden biri. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere.